Ek din dórmogórót roibaror mojilícot sótka tulibár thaimot beggúne ze ziyót asé híyot tíyaiyóre seérgar. Ar fottí ekzone sótkar hóillat mazé thiañ foicá der. Acúrun námor eggúa manúic, zibáye dhoóñr dhoóñr kumfánit mazé ham goré. Íbaye nizor zefottú ekkán 10 thikka thiañ sótka dibólla neelar. Hé dunót oinno eggúa maincé Acúrunor handót át diyóre tinnán 50 thikka diyé. Acúrune tháijje dé, óit fare hé manúiccúaye sótka di nofaredde hétolla yó eggúare thiañ híin sótka tuledde hóillat mazé dibolla dedde. Kiyólla hoilé sótka tuledde manúiccúa age bárai giyói. Héndilla báfiyoré yó eggúaye thiañ híin hóillat mazé dháli diyé. Dórmo fúrai baade Acúrune manúiccúar hañsé zaiyóre hoódde, "Tuáñr dil bicí dhoóñr, tuñí boóut bicí sótka goijjó." Hé hotágan fúni baade manúiccúaye háñciyóre hoódde, "Bái, hé thiañ híin añár noó, mogor tuáñr accíl dé. Tuñí zeétte zefottú thiañ neelor, héette tuáñr zefottú fori giílgoi dé." Manúiccúar hotá fúni baade Acúrun ammúk ói giyé goi. Tói yó eggúaye báfat dóijje dé, zodi e manúiccúaye yián hoói fare, aññí bana 10 thiañ sótka goijjí dé, manúiccúaye añár babote ki báfibo? Hé dunót yó eggúar dilot yiáno aiccé, Malik Allaye toó hár kessú zane, aññí zibonot hondila sótka gorí aiyír dé. Tarfore yó eggúar dilot aiccé dé, Malike yó eggúare hotó dhoilla rahámot goijjé dé. Ar yó eggúare aijjó foijjonto héfazot ó raikké. Hé din yó eggúaye Alla Malikottú maf maiggé, ar sóiyi gorí sótka dibolla dile dile erada gorí félaiye. Baibele ki hoór fúno. Hotá óilde, ze niki hom laga íte hom dáibo, ar ze niki bicí laga íte bicí dáibo. Fotíkiye nizor dile dile fáisala goijjé dé mozin do, montor monbór goríya bola zuri noó. Kiyólla hoilé, Allaye toó kúcir sáñte doiyaré na muhábbot goré.